tini hingke bazar thangnani bagui eko tiyar khe nokhojak hamari no naisingui tongmani hingka khe bogotak bazar thangna bagui ang khurui thaikya hingke haini hai lamsago ani kwtal blogo norog jotona no norog nai tongdi puila ni simi paithak jora haike no choyogui kwrwngui tongdi ang mai baksa খলখনা তো আর নিল Jangan di do, wati sek bazar thang tonglayo. Kam kasih thang nai. Bazar thang malai pinai. Kam phai tongo. Yang bu phai tongo, hai pan yang thang nai. Yang ni gari bai. Wati wapa no, baik nggak boleh na, Banyak. terima. Messi iya bang. Gangster kita kita. Nanti dua mau belajar, dua. Na chocolate. rangsago Busukin, 20 taka po am kasih nana. bazara suk berana hintama se wati tibsi bango wati bangai mami ni dogano se ma hablai siu eko jong oro se tabu buthaklaijak bufur buthakno heni se ma tonglai siu yang ang keto lerjak suka thangna mujung suka mani ang je paina hini phaimani abo belai dam hingka ba haini bagai ang kono phamnaya oi nogo firokna naika hingke haipon mami ni dogan no ang tok kaisa nakha obo norong no nogo thangi phunuk nai do nai tongdi hingke tabuk nogo sokpaiye eko alu baja hingke tei mo hingka ke dalok sapuljak ta tol niya skurok ta morok usindi rok mo hingke a mo bo a baja mo khe dail hingke tabo ang maisa oi akoni dogano thangnai ta dogano thangnani bo taimungoi tong hingke ba o dogan tongma bagui no ang bo mane video rok kaham ke khaijak ta akon bo jagale thangai tai khaina ba dogan no mang phuno gmai bele hai diba na dogan boinanya selejak bai klag diba angka ke haini bagui ang tabuk dogan thana bagui mai doro kha sai tongo ihi ang boro maisa naidi ang alu baja sermani o tawa no ang maisa khan tang hingke alu baja ro te kisa tongo hingke ba ang oro no mai khurinai chakhata tai mani phunangli ta o jaga thok rok bo tong hingke ba hingke oro no mai sapuli sakha hingke tabuk mai sabai ang no top je mami duan pai to mani omno ang phunugir nai do rok nai tongdi nana thokjak bai kha sadi haipuno kisa golao tor khata mo hingka ke ang elastic bai khaiye teisa taike subinana hin tongo golani no hingke tabo ke dukano sok pai kai ko bono mai sar nani bagai rohornani bagai dukano pai sok pai ke bono tabo mai charanani nogo rohnai ta gang ke to mai sawya kon pai pekha ani mukhang robon jak khainu na tangai gyani buwa asai mani mukhang rok robon jak buwa asai mani maisai miyak tongma singka nge bithi rok sate tabuk mai rok tisa wari mangkha jai mangkha ta haike tebusi phuli tongmani mukhang emne si kotor emne si phuli jak hingke bahan kanang te phuli kata akon yang buwa rok robon jak hingke ba hingke tabo hingke bu mai chai boya koni phaikha hingke chini dukani customer rok no bo nai do yang phataro buko bui asuk laijak yang nog bisingo bo tulung laijak asugui hingke ang keto bahai manam jak phano tai tang khaina sa asugui ma tongka phataro bo jaga kri hingke ba
fataro bui asuk bai jak jaga kwrwi hinkhe bisingo asugui ma tongmani thasingo hinkhe haifano tabuk fataro kisa ongkhorwi nainani ei kota salbrum no obo hai block khaina himpano mane kaham khe khaimya dukan bai pailai ango haini bagui bosajung bo cover khaimya hinkhe ba haini bagui no dukan o mangle phunugui tongmalia buibo selejago haidi ba hinkhe tini ni bagui ani video rok amsuk nung sinai norok bai malai phinai bwskang ni blogo jotono kaham kwrwng tongbai di tei ano puilani simi paithak jora choya kari logiri tongma bagui norok no bo paiphlaiya hambai malai phinai bwskang ni blogo tata।